hooaja lõpus on sind kimmutanud terviseprobleemid, et kui palju need nüüd segavad ka uueks hooajaks ettevalmistust? Väga palju ei sega, sellepärast, et uut hooaega ma niikuinii plaanis natuke hiljem alustada. Et, jah, praegult taastun mandli operatsioonist ja eks siis, kui sellest nagu täielikult välja tulen, siis hakkan vaikselt treenima ja järgjärgul koormust juurde panema, et selles mõttes tegelikult mu plaane ta isegi väga ei sega. Ja millised on siis uue hooaja eesmärgid, plaanid nii treeneri osas kui ka siis millal turniiridel hakkad mängima? Uue hooaja eesmärgid on ikkagi treener leida, ütleme tegelikult selles mõttes selle aasta sees peaks kellegi leidma. Ja no, siis koos treeneriga on vaja see mängutase nagu tõsta kindlasti kõrgemale, kui ta praegult on. Et, ja siis eks siis hakata edetabelis üles poole ronima. Aga mis ütleme kuus turniiridel hakkad mängima? Ma arvan kuskil märtsis, et sinna maani ma arvan, et siis on piisavalt saanud uue treeneriga harjutada ja kõikidest asjadest taastuda ja piisavalt treeni teha ja piisavalt puhata ja energiat koguda, et selles mõttes ma arvan, märts on nagu praeguse plaani järgi hea aeg, et selles mõttes see ei ole nüüd mingi väga suur, sest pigem kui ma mängin ütleme keskmiselt kaks turniiri kuus, siis see tähendab võibolla, et ma loobun aasta esimesest neljast turniirist, et see ei ole, see võib olla märtse tundub nagu meeletult pikka aega, aga tegelikult see ei ole nii. Kuidas on selline vaimne seisund, et kas motivatsiooni veel jagub ja kas endiselt ka nüüd, ütleme siis juba veidi kõrgemas jaas sihid on need kõige kõrgemad? Ikka jagub, jah. Selles mõttes, et ega selle jaoks ma üritangi ikkagi endale uuesti treeneri leida ja teen väikse jõukogumispausi, et selles mõttes kõik on selle nimel ju veel, et ikkagi mõned aastad veel mängida ja vähemalt jõuda sinna, kus ma olen nagu oma parimatel aastatel olnud, et kõiki neid vangerdusi ei teeks, kui motivatsiooni ei ole, et selles mõttes motivatsiooni kindlasti on veel mängida. Edu! Aitäh!